Аан бастакы сахалыы суругунан суруллубут кинигэ копията бу баар «Катехезис». Бу Саҥа дьыл эрэ иннинэ Сунтаар киин библиотекатыгар Сунтаар архыыбыгар копията кэлэн пуондаҕа хараллар. Билэҕит, аан бастакы сахалыы суругунан суруллубут кинигэ Сунтаарга Георгий Попов аҕабыт суруйбут «Катехезия» буолар. Биһи биир дойдулаахпыт аҕабыт Георгий Попов аата сахаҕа маҥнайгы сахалыы кинигэ тахсыытын кытта ыкса сибээстээх. Ол курдук кини 1819 сыллаахха бу нууччалыыттан катехезиһи сахалыы бөрөбүөттэтэн бу Иркутскайдааҕы губернскай типографияҕа бэчээттэммит кинигэ копиятын тутан турабын сөп. Кини бу катехезистен кылгастык греческой тылтан наставление диэн үөрэтии кинигэтэ. Онон бу кинигэ сахаҕа бастакы үөрэх кинигэтэ буолан быһыытынан биһи билинэбит. Онтон буоллаана 1919 сыллаахха бу Георгий Попов бу кинигэтин сахалыы бөрөбүөттээн таһаарбытыгар оччотооҕу кэмҥэ улаханнык сыаналаммыта уонна оттон үөһээҥи турар таҥара бу синода уонна ыраахтааҕы үрдүкү наҕараадатын ылбыта сөп. Бу кинигэҕэ бу Георгий Попов улахан оруола диэн нууччалыы алфавиттан бу сахалыы алфавиты оҥорбута бу кинигэҕэ үһүс страницаҕа бэчээттэнэн сылдьар. Бу алфавит 34 букваттан уонна знактартан турар сөп. Бу бэйэтэ дьоҕус кинигэ 101 страницалаах, ол гынан баран бу кини олох бу сахалыы тылынан уонна сахалыы кинигэ изданияҕа улахан оруолу ылар кинигэ буолар. Онон бу кинигэни катехезиһи 1821 сыллаахха өссө иккистээн бэчээттэтэллэр. Ол курдук бу маннык кинигэ улахан сыанабылы били үөрэх кинигэтэ буоларын быһыытынан аһара наадыыллар востребованный кинигэ эбит эбит диэн сыаналыыбыт сөп. Онтон оттон биһиги бары билэрбит курдук 2023 сыл биһи Сунтаарбыт улууһугар төрөөбүт төрүт тыл сылынан биллэриллибитэ. Ол чэрчитинэн биһиги аҕа баһылыкпыт Анатолий Васильевич уонна бу гуманитарнай чинчийэр институту кытта соглашение баттаһыллыбыта. Ол түмүгүнэн үлэ баран бу Георгий Попов кинигэтэ катехизис кылгас бу таҥара үөрэҕин кинигэтэ иккистээн бэчээттэнэн эрэр сөп. Бу манна буллаҕына элбэх үлэ барда. Ол курдук оттон холобур биһиэхэ Саха сиригэр национальнай библиотекаҕа уонна Хотугулуу Илиҥҥи университекка бу сэдэх кинигэлэр фондаларыгар баар. Аха, ол гынан баран бу манна буллаҕына манна буоллаҕына бу биһи маннык кинигэнэн эмиэ олоҕуран үлэлэһэбит. Бу манна буоллаҕына көрдөрүллэринэн холобур бу бастакы бу кинигэ изданиета толору толору экземпляра Иркутскайдааҕы научнай государственный университет научнай библиотекатын сэдэх кинигэлэр фондаларыгар хараллаһытар сөп. Ол иһин биһиэхэ оттон бу чинчийэр институппут бу бэйэтэ кинигэ таһаарарын быһыытынан биһиэхэ бастакы экземпляры диэбитинэн бу биһиги киин библиотека Леонид Попов аатынан киин библиотекабыт Иркутская научная библиотеканы кытта үлэлэстибит. Ол түмүгэр биһиги бу бэйэбит фондабытыгар бу улуус дьаһалтатын көмөтүнэн бу кинигэ бу копиятын ыллыбыт толору толорутун сөп. Онуттан бу кинигэ 1821 сыллааҕы хатахсыбыт кинигэтэ биһиэхэ национальный библиотекаҕа уонна бу эмиэ Хотугулуу-Илиҥҥи государственный университет маны таһынан эмиэ бу Иркутскай научнай библиотекатыгар хараллаһыталлар. Сөп онон буоллаҕына сотору кэминэн биһиги бу үлэ кинигэбит түмүктэнэн эрэр. Билигин бэчээккэ барарын күүтэбит. Онон дьэ сотору кэминэн кинигэбитин тутаары долгуйан үөрэн-көтө бөҕө сылдьабыт. Онон биһиги бу библиотекабыт уонна бу маннык сэдэх кинигэ уонна улахан суолталаах бу саха суругар-бичигэр улахан суолталаах кинигэ тахсарыгар биллэн туран биһиги бу сэдэх кинигэлэри бу кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдэн кэлбит библиотекаларбытыгар улаханнык махтанабыт. Бастатан туран бэйэбит национальный библиотекабытыгар бу Хотугулуу-Илиҥҥи университет библиотеката уонна Иркутскайдааҕы бу научнай библиотекаҕа биһиги буоллаана бу Иркутскайдааҕы государственный университет научнай библиотекатын сэбиэдиссэйигэр Галина Валентиновнаҕа уонна бу университет ректорыгар Александр Федорович Шмидтка улахан махталбытын тиэрдэбит. Катехизис диэн туох ис хоһоонноох кинигэний? Катехизиска судургу тылынан православнай итэҕэл сүрүн өйдөбүллэрэ суруллаллар, быһаарыллаллар. Ол иһин бу кинигэ оҕолору сурукка-бичиккэ үөрэтэргэ туттуллара, атыннык эттэххэ, оччотооҕу азбука букубаар буолар. Бу катехизис тиэкиһэ саха тылын сайдыытыгар, уопсайынан саха тыла тиэкискэ киирэригэр улахан оруолун элбэх учуонайдар бэлиэтээбиттэрэ. Бастаан биллэн турар итини историктар архивка үлэлиир буоланнар таба көрөн ыланнар бэлиэтээбиттэрэ. Уонна ити саха биллэр историга Федот Григорьевич Сапронов итиннэ анал ыстатыйалары таһаарбыта саха тылынан тахсыбыт бастакы тиэкис быһыытынан. Сөп ону таһынан биллэн турар тыл үөрэхтээхтэрэ эмиэ Бу тиэкис саха тылын сайдыытыгар оруолун эмиэ бэлиэтээбиттэрэ уонна биллэрин курдук саха тылын туһунан бастакы грамматиканы суруйбут Отто Николаевич Бүөтлүн ити катехизис тиэкиһин бэйэтин үлэтигэр киллэрэн итини матырыйаал быһыытынан туттубута уонна кини үлэтин ити грамматика литературатын испииһэгэр ити катехизис киирэ сылдьар. Ити тиэкис тоҕо диэтэххэ Александр Федорович Мидендорф бу Сибиири кэрийбит академик, Отто Николаевич доҕоро буоллаҕа дии. Ону Отто Николаевич киниэхэ Иркутскайтан булан ити тиэкиһи ыыппыт этэ. Сөп, бу катехизис тылын ылар буоллахха, дьиҥинэн туох Саха киһитигэр өйдөнөр, бүттүүн туттуллар тылларынан суруллубут. Эрээриттэн ити уустуга диэн алпаабыта, ол аата букванан бэлиэтээһинэ атын буоллаҕа дии. Ол эрээри маннык ити алпаабытын туһунан этэр буоллахха, Кини церковно-славянскай диэн алфавитынан буолбакка, гражданский алфавит диэн киирбитэ Петр Первый ҕана Россияҕа ити алфавитынан суруллубут кини. Ол аата киэҥ араҥаҕа таҥара үөрэҕинэн дьарыктанар эрэ дьоҥҥо буолбатах, киһиэхэ барытыгар өйдөнөр буоллун диэн ити алфавитынан суруйдахтара дии, туттан суруйдахтара дии. Сөп. Маны таһынан тылын-өһүн ылар буоллахха мин эттим, өйдөнөр тылынан дьиҥинэн суруллубут. Уратытын ылар буоллахха бастакыттан биллэн турар ити истиил өттүнэн үрдүк истиилгэ эппиэттэһэр, таҥара тиэкиһэ итинник буолуохтаах. Онуоха бастатан туран этии инверсия диэн сокуонунан, ол аата кэпсиирэ этии иннигэр турар. Холобурун туох диэннэр бааллар манна таҥараны итэҕэйиэххэ наада кини лап баарын туһуттан иҥин диэн холобур билиҥҥи саха тылыгар туох буолла атыннык этиллэр буоллаҕа дии билиҥҥи саха тыла буолбатах уксар бүттүүн тылга кини чахчы баарын чахчы баарын иһин итэҕэйиллиэхтээх диэн буолуохтаах буоллаҕа дии сөп сөп иккиһинэн буоллаҕына манна Ити мин эттим, дьиҥинэн киһи барыта бүттүүн саха тылыгар туттуллар тылларынан суруллубут эрээри, тыл баайыгар эмиэ лексика диэҥҥэ эмиэ уратылаах. Холобур, манна билиҥҥи сахаҕа киэҥник өйдөммөт буолбут, киэҥник туттуллубат буолбут былыргы тыллар бааллар. Холобур, куорчах диэн тыл баар. Ити билиҥҥи саха сахалар биһиги нууччаттан киирбит хоруоп диэнинэн билэр тылбыт. Сөп. Холобур, үрдээх элбэхтик лап диэн туттуллар. Ити чахчы диэн оннугар аралдьыс диэн баар. Ити аралдьыһыы диэн туох атыылаһыы бэйэ-бэйэни кытта тугунан эрэ уларсыы, атастаһыы диэн суолталаах билиҥҥи саха тылыгар. Холобур, эн табаары аралдьыһар буоллаххына, албыннаама эҥин диэннэр баллар. Сөп. Сөп аны туран буоллаҕына Петр Алексеевич Слепцов ити саха литературнай тылын сайдыытын нуормаларын олохтонуутун туһунан киэҥ элбэх үлэлэрдээх уонна ити туһунан түөрүйэни олохтообут учуонай эмиэ бэлиэтээбитэ. Манна элбэх билиҥҥи саха тылыгар термин курдук туттуллар тыллар бааллар. Холобур, дьаһал, үөрэх, хамсыыр харамай, таҥара дьиэтэ эҥин курдуктар итиннэ сылдьаллар бары үчүгэй баайдык. Сөп уонна тол ити тыллар уонна ситимнэр билигин саха тылыгар термин быһыытынан киирэн туттуллар буоллахтара дии. Сөп ити курдук дьопсайынан тылын өттүнэн этэр буоллахха, уопсайынан саха бүттүүн тыла киирэн олохсуйарыгар, сурукка киирэригэр, онно сурукка киирэн олохсуйарыгар бу улахан ороллоох тиэкис. То биллэн турар мээнэҕэ ол академиктар ылан туһаммат буолуохтара дии маны. Ити курдук уопсайынан тылын туһунан кылгастык этэр буоллахха. Надежда Ивановна этэр буоллахха, өссө манна бэлиэтиэххэ сөп. Ити гражданскай алфавит диэн дии. Оннук буоллаҕына ити буквалара билиҥҥи туттулла сылдьар оччотооҕу нуучча азбукатын алфавитын буквалара диэн уонна онно холбоммут старославянскай буквалара эмиэ биирдиилээн бааллар. Онтукпут буоллаҕына били ааҕарга игин хороҕо уустук оҕус. Холобур дьүүл диэн это жүүл ж ж букванан билэтээбитэ баар. Ол ыйа ыйааҕа диэн тылбыт ыйаага диэн билиэтиир, уруйар Ын дорҕооно гыннан тоҕо таҥара диэн тагара диэн үөрэх диэн и о диэн латыынны буквалаах ону ону холбоон үөнү эмиэ билитээбитэ баар. Туох уратылардаах маны быһаарарга ону биһиги бу тыл көннөрү билиҥҥи киһи ааҕарыгар үчүгэй буоллун диэммит билиҥҥи алпаабыкка түһэрдибит. Оны быһаарытын оҥордубут. Ото түөлбэ тылын чааһынан эмиэ этилэри наада бу үлэ катехизиска холобур Хунтаар киһитэ оҥорбут буоллаҕа дии. Хунтаарга олорбутун үлэлээбит таҥара үөр таҥара холуспалааҕа. Онно туох диэн миигиннэн холобур эйигиннэн эҥин диэн холобур хоһуласпыт бүтэн дорҕоону Бүлүү бөлөх икки ыннан туттар. Ол оччотооҕу хаха, оччотооҕу Хунтаар билигин даҕаны ол түөлбэ хаҥатан уратыта баар, онно көстөр диэн. Онно ааҕан иһитиннэриэххэ сөп, оччоҕо өйдөнөр буоллаҕа диэбит да. Маннык диэн быһатыттан төһө өйдөнөрүн истиэххитин сөп. Тохсус ыйааҕа таҥара киэнэ үөрэтэр, сымыйаннан кэрэһиттээмэ, сымыйаннан тыллаама. Уонна истээччи, көрөөччү өйдүүрүн туһугар бу катехизистан быһа тардан ааҕан иһитиннэриэххэ сөп. Холобур, маннык. Тохсус ыйааҕа таҥара киэнэ үөрэтэр, сымыйаннан кэрэһиттээмэ, сымыйаннан тыллаама, эмиэ үөрэтэр, хобулаама, куһаҕан ааты киһиэхэ уурума, элэк тутума, хоһулаама, киһи этэрин түктэри, туора тойонноомо, сэрэниҥ, сэрэниҥ хастыы сымыйаттан түөкэйдииртэн диэн итин туох да киһи хоһуйара туоҕа да суох Өйдөнөр. Өйдөнөр барыта. Онон биһиги үлэбит чахчы норуокка туһалаах буолуо диэн эрэнэбит. Бу кинигэ төгүлүн улуус дьаһалтата Чинчийии институтун кытта ыкса үлэлэһэн Саҥа дьыл иннинэ Иркутскайтан кэлбитэ. То биһиэхэ бу аан бастакы хакалыы тылынан хуруллуу кинигэни биһиги биир дойдулаахпыт Хунтаатан төрүттээх Георгий Попов тыһыынчаҕа 119 сыллаха хуруйан турар. Ол кинигэни биһиги бу күннэргэ таһааран эрэбит. Итиннэ биһиги Федеральный гуманитарный институт директора Баякова Сардана Ильинича кытта бииргэ үлэлииргэ сөбүлэҥ түһэрсиппит. Ол сөбүлэҥ быһыытынан ити тахсан эрэр. Ааспыт сылга биһиги улууспутаҕа баһылыга улууспутугар төрөөбүт сыл биллэрэн турар. Ол чэрчитинэн араас элбэх үлэ барда. Оҕолорунан, төрөппүттэринэн, нэһилиэнньэннэн үлэлэр бардылар. Уонна манна биир хаамай хүрүнэ диэн биһиги биир сыллаах программа ылыныыта буолла. Бу программа чэрчитинэн үлэ барыаҕа. Уонна бу олунньу 13 күнүгэр биһиэхэ төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүгэр анаан биир ый биллэрдибит үлэ-хамнас барытыгар ол быһыытынан араас үлэлэр бара тураллар. Кинигэ толору аата «Ыччаты христианскай сокуоҥҥа үөрэтии» диэн. Бастаан 1819 сыллаахха тахсыбыт эбит буоллаҕына, 1821 сыллаахха иккистээн бэчээттэммит. Ото бу хахабы бастакы кинигэ 1819 сыллаахха таххыбыттан уруккуттан биллэр. Только буоллаҕына бу Георгий Яковлевич Попов биографията биллибэт этэ. Кинигэтэ эрэ биллэр этэ. Онтон бу кэнники сылларга Учуонайдар элбэхтик үөрэтэннэр буолла бу Һунтаар киһитэ эбитчэннэр биллибитэ. Һунтаарга төрөөбүт уонна Һунтаарга улааппыт киһи диэн. Идэтинэн аҕабыт уонна бу кини бу бастакы кинигэни тылбаастаабыт диэн киэҥ эйгэҕэ дьэ таххыбыта. Бу 1819 сыл ото уопсайынан бу 19 үйэ хаҥатыгар император Александр Первый этэ. Ото историяны үөрэтээччилэр билэбит. Бу кини буоллаҕына Россияҕа хаҥа үүрээннэри киллэрбитэ. Ол курдук буоллаҕына ити аҥаарын көрдөххө буоллаҕына нууччалар эрэ буолбакка Россия норуоттара эмиэ бу цивилизацияҕа арҕааҥҥы культураҕа ыстыахтаахтар диэн политиканы ыыппыт. Үлэһэн буоллаҕына, хаҕана буоллаҕына хаамай күүстээх хайысха буоллаҕына итэҕэл уонна буоллаҕына итэҕэл тэрилтэлэр үлэһэн буолла таҥара дьиэтинэн дьаһаллары биэртэлээбит. Ол курдук буолла Россия норуоттарыгар бу кинигэлэри тылбаастыахха уонна бу кинилэр кинилэри ырдатыахха диэн буолбута. Ол ичи чэччитинэн буоллаҕына саха иһигэр эмэ уураах кэлбит буолуохтаах, бу сахаларга буоллаҕына сахалыы кинигэни билимнээҥ диэн бэчээккэ. Катехизис диэн буолуохтук диир буоллахха, бу христианскай итэҕэли кылгастык уонна буоллаҕына өйдөнөр тылынан буоллаҕына кэпсээһин диэн. Тибэккэ билэбит Библия буолла үрдээх улахан уонна простой киһи билбэлэмэ уһуох киһи буолла ыраазы өйдөөбөт элбэх баай били атын өйдөбүллэр бааллар үлэһэн бу кылгастык буоллаҕына христианскай итэҕэл туһунан кэпсиир кинигэ буолар өйдөнөр. Онтон буола бу бэйэм ис бэйэм ханаам диэн буоллаҕына ата киһи били долгуйар эбит. Бу дьиҥнээхтик 200 сыллааҕыта суруллубут кинигэни көрдөххө уонна тылын аахтахха главное. Сүрдээх үчүгэй тылынан суруллубут. Ол гынан баран биир били ыарахана диэн буоллаҕына верстальщиктар нууччалар. Это өйдөнөр мин баартын били токкуйдаан көрбүтүм. Кини буоллаҕына тылбаастаабыт уонна буоллаҕына бүрүөн хуруйан Иркутскайга ыыппыт буолуохтаах. Аны буоллаҕына чэппитин курдук хахатабын билбэт дьоннор буолла бу кинигэни набордаабыттар үлэһэн бу элбэх хыыһаны хайаабыттар, түһэрбиттэр. Кинигэҕэ үлэһэн буоллаҕына бастаан ааҕарга сүрдээх ыарахан, элбэх хыыһа бар бааллар. Атын буукубалар турарбыттар уонна сорохторбар бииргэ холбоон кээспиттэр. Аны буола бу институт үлэһиттэрэ сүрдээх элбэх үлэни ыыттылар кинигэ бэлэмнээһинигэр. Бордовскайга түһэрдилэр онно буолайчы кыайан өйдөммөт уонна буолбаҕына һыыһа урбубут сирдэри чуолкайдаатылар. Ону Георгий Яковлевич Попов дьиҥнээхти били учуонайдар эппиттэрин курдук били Кирилл уонна Мефодий подвигын үтүктүбүт, хахабарга буоллаҕына хахатыбынан буоллаҕына уһуругу билэхтээбит. Дьиҥнээхтик кинигэтин аахтахха оннук. Бу катехизис ото уопсайынан ичи этэрбитин курдук таҥара үөрэҕэ иһин биир били тылбаастырга сүрдээх ыарахан тема буоллаҕа дии. Элбэх пай били атын өйдөбүллэр бааллар таҥара итэҕэл туһунан аны баартын кини мындыр өйдөөх буолан бу хуолталары тыллары сөптөөх тыллары булан тылбаастаабыт. Хаамай мин сөхпүтүм уонна дьиксиргээбитим буоллаҕына ким диэн тыл? Ангелы. То диэтэххэ сүрдээх элбэхтик буоллаҕына катехизиска нууччалга баар аны буоллаҕына биһи нууччалыы текстин бастаан көрбөтөхпүт хахабы онно элбэх паача хахылаахтахха дьөһүөллэр диэн тыллар баар. Аны буоллаҕына тылдьыкка көрбүтүм буоллаҕына дьөһүөл диэн буоллаҕына спутник диэн сылдьар. Арыалдьыталаатыбат да. Кини буоллаҕына дьиҥнээхтии ото өйдөөн көрдөххө оннукча ангел бар диэн буоллаҕына таҥара арыалдьыттара көмөлөһөөччүлэрэ диэн. Ону кини дьиҥнээхтии өйдөөн билигин буоллаҕына миэхэ уонна эйиэхэ даҕаны били хадаан биэрдэх ангел дьыттаҕа тылбаастаа дьытахха мен хайдах да тыл ангел дьа хаалар диир бу. Кини буоллаҕына дьөһүөл диэн тылынан тылбаастаабыт. Ону истэргэ уонна ааҕарга сүрдээх үчүгэй. Дьөһүөл, дьөһүөллэр диэн элбэх бааччы үлэһэн били ахтыллар. Ата уонна хаамай сөҕөрүм уонна бу били үөрэрим диэн бу хатыба улаханнык уларыйбатах 200 сыл устата. Аахтахха буоллаҕына баат өйдөнөр. Кыра били араастар бааллар. Эрээри буоллаҕына тылбыт улаханнык уларыйбатах. Төһө баҕар ааҕаҥҥын, төһө баҕар чэпчэкитик өйдүүгүн. Ото уонна токуйдаан көрдөххө кини үрдээх дьиҥнээх улахан үлэни ыыппыт. Кини туохха да олоҕор кыаҕа суох кини биир да кинигэ да суох, тылдьыт да суох. Били бэйэтэ өт мэйиитинэн буоллаҕына маны маннык Дьэ эрэйиппин бытылман куруллар эбит били ханна истибитинэн буоллаҕа дии. Уонна бытылы маннык тылбаастыр эбиппин маннык өйдөбүл биэрэр эбиппин диэн ону сүрдээх элбэх үлэни ыыппыт. Бу кэнники кинигэлэр буоллаҕына уонна үлэлэр бу киниэхэ олох ордохторо дии уже хотя бы биир кинигэ уже билэн баар уже көрүөххэ сөп буоллаҕа дии. Уонна бу кинигэ иккиһин таххыбыт уже 2000 тыһыынчаҕа 121 сыллаахха баата буолла бу кинигэ үрдээҕи наадалаах эбит. Бастакы тираһа бүппүтүн кэннэ иккиһин таххыбыта диэн элбэҕи этэр биһиэхэ. Бахабарга дьиҥнээх улахан үөрүү уонна оһаҕана үрдээх көмө буолбут буоллаҕа дии. 200 тиражтаах кинигэ диэн оһаҕана үрдээх элбэх. Онтукпут тиийбэккэ өссө иккиһин таххыбыт. Уонна копиятын көрөн баран иккис таһаарытын көрдөххө буоллаҕына онно владельческая надпись диэн баар аата били кинигэҕэ ким били кинигэтэ буолан хуруйабыт билигин даҕаны аҕабыт кинигэтэ эбит. Онно буоллаҕына кини элбэх көннөрүүлэри аһар элбэҕэ да буолбатаҕын көннөрүүлэр киллэрбит кини. Овата буоллаҕына бу кинигэни просто полка уурулла сылдьыбатах, овата били ааҕыллар эбит уонна били туттуллар эбит диэн этиэххэ наада. Соторунан бу кинигэ үһүстээн бэчээттэнэн тахсан, саха тылын онобулун кэҥэтиэҕэ. Тускуана Горохова, Кабельян Ярослав Филиппов, Саха телемиэтэ, Сунтаар.